Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaq siq bala smq nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, maqma-euq yanrsanrkhof laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 17-anr nae 32-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Lawrtsif zaq lof-aer taqpar daef laer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ngar nawmaf-anr yawkhav khav-aer aer-eu ma. Aqyawfmaf-euq nuinoeq gardanr maqtsoeq-a. Aqyawfmaf-euq nuima zanrtsuini ghae-eu mae. Aqyawfmaf tiqjeq-iq maqsiq nya-eu uqtaf, nuima ghanr-eu mirnae, Miqyaer nae bif-eu yawdaef daef-eu jeq-anr tiqpawf-iq maqtaf-a. Aqyawfmaf shafdawr nya-eu nuima byov-ir jir-awr, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer kaqmiq sheu-eu jeq mr-eu gharduq, ghawrmawr anaeq ghaq-awr, jawf duidui-eu jeq dawqtawvluf-anr nuikhanr tiqshir mr-eu mae. Nawmaf Kali-anr dzawgeuf-eu-aq, khoerlof-aer mr-eu gharduq maqngeur-a. Nawmaf aqyawf garkawv yagaq duq ghaq-awr, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, Yeqsur lafkhoer anr-eu yawtsaq yawdawr jeq garkawv aqcawq nawmaf-anr maeq ghaq-euq mae. Nawq-anr garma bidaef banq-eu jeq-anr mrmawf-eu nuikhanr javni, nawq-anr maershuir shuir-eu yawdaef daef-eu yawoer khoer hmq-anr laedzae-awq. Guiqlanq saflar paw nawmaf-euq nuima yawshuif bi parlar-awq. Marmar ni ghae-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer-euq arghaer-anr durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq. Khoermirnae, jaqmyawf taqpar myawf. Kalizaq cawqcawq yawqghaq navluf yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq tmr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui dawqtawvluf Kali-euq ghawrmawr lafkhoer tiqgar taf-eu ma. Nawmaf nuima paerlar ngae, iqbax mr gar maqbi keuv ler-eu uqtaf, nanrma ga-anr ngae keuvni nuima paer-eu jeq taqbi pyeuf. Naef sanqpaq nae murjur taqbi jur ghaq, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq maqkhoeq ni byaer-awq. Yawqha daefnya jawrnya-eu uqtaf, shaqzaq zanqzaq deuq-anr cawba nyani, yawshuif yawdawr lafkhoer pyur pov-eu gharduq gar mr-awq. Aqcawq-anr bi coeqler-eu dawq taqngaeq. Aerkhawf, nawmaf nae ngaeq-eu dawq aqcawq gharduq muiqni, loq-eu jeq-anr cawba nya-awr, bihuiq bimanrlar nya-eu gardanr tsoeq-eu dawq ngaeq-awq. Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu yawsanr-anr binoeq shaq-eu jeq taqmr. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu arnan keuvle ngae, nawmaf Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu durlarni, Yawsanr Miqyaer lafkhoer nawmaf-anr juq diqtaq-euq mae. Aqcawq-anr nuima nar-eu jeq maqaer, nuima nymr-eu jeq maqaer, nuima paer-eu jeq maqaer, byaerdzae jir-awq. Aqcawq-anr gurgur-aer cae-awr yaqkhaer yaq-eu jeq hawr-eu, aqcawq-anr byaer-eu jeq taqpar mr. Kali lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq lof-aer, nawmaf khawf nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Zaq 10 ghaq dzaeqni ghovcu-euq Marma Caqliq laer myanr-eu aqma tiq ma-anr ngar mawrhaw-euq ma. Mirkhanq sanqpaq nae zaqguq khoerdeuq aqyawf-anr bifnaeq-awr bicu-euq mae. aqyawfmaf-anr zifdan ni ghae-eu nymr-anr bijawr-awr, yawmuiq paq-aer hawnaeq pyavnaeq-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer bosav naeq-euq mae. Aqyawf ngaq-anr aer-eu, Zaq yawshuif tiq ghaq khar oekeuv ngae, mr baebae-eu jeq-aq, zaq khoerghaq-anr maqma-euq zanrsanrkhof maeqduq naeq-eu ma. Zanrsanrkhof khoerdeuq-aq, nuima aqjox-aer yataq-euq irkanr lafkhoer loqgar maqcaw mr-aer maqghae nya-eu, tiqjeq-iq maqsiq nyani oe-euq deuq-anr aqgeu jeq khawf yawmuiq-aer mrnya ni maeqnaeq-eu garkawv dzawrnaeq laf-euq mae. Zaq tiqpav na deuq-aq, maqma-euq zanrsanrkhof khoerdeuq-anr aqyawfmaf-anr laqkhaq maqbi caer ni ciqpi laf-eu nga laer noeq-awr, tiqbyan ni maqcaw tae-eu deuq khawf jawr-eu mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr jeq-anr maqdaeq kaq zaf nya-a. Zanrsanrkhof khoerdeuq-aq, maqma-euq nymr lafkhoer, maqma-anr nae kharnyir dzaeq-eu ghaq-anr keuvni, huiqzaq nyirzaq dawqtawvluf laqkhaq caer-awr, tsaqler dzoerler-eu lafkhoer daefnya ni taqtaq-euq zanrsanrkhof pyeuf-eu mae. Khoergar durni, tsawrhaq tiqdeuq na, Jarlif lafkhoer Miqyaer nae biftaq-euq zanrsanrkhof deuq-anr aqdui yawdaef daef-eu laqkhaq maqya caer ni lavtsoeq naeqlaf nga laer noeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yarkmr mrlanr taq-euq khoer-aq, doer duidui-eu jeq-anr aqdui maqya mrni lavtsoeq-awr, Miqyaer naeq-aer yawtsaq yawdawr dawr-aer daeftaf nyani hawpir naeqlaf-euq mae. Yawjeq majeq Erpersu sanqbof yawhuiq oeq lafkhoer, aqdui yadaef-eu garkhanr garkawv Pawrluv aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Heudeuq-anr caw tae-awr maqaer, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu dawq-anr maqaer, caw tae-awr daef ngae, aqdui yawdaef daef-eu guvkhar maqza-eu uqtaf, ghawqmyanr nuigmq-eu laqkhaq caer-eu nuisar za-eu lafkhoer yadaef taef-a. Aqda-or, iqbax maqya mrni maqaer, ngamaf-anr hawpir-eu gharduq maqaer, yarkmr mr ghoeq naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqmir-a. Guvkhar za-awr iqbax murjur jur-eu jawrduq-anr, nawq-euq dawq-anr guiqlanq huiq-eu lafkhoer narhaq geufnya ni, ngamaf-anr ghawqshaq gaq-awr yasiq nuiganr bifnaeq laf-a. Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-anr manr maeqmaeq-eu mae. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq, laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae pae lar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sar-aer tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqzif-a. Tiqnan sar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur-aer kalizaq dawqpae pae lar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf. Tiqnan sar-aer tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqzif-a.